Дороволорун, Россия бурунага министерствует нас под кюнняга, чакчаларыттан. Канал байенны прессе салынганар, бағаға Россия сабилинах күстері Купянской тухайтыгар, Чарпилатаққа Луганской народной республике, Песчанайын хенлях пудын тағыр, өсті ақтыннах күнсерге байенны техникатын, артиллерияның ытылабыттырын түмігер, Украина туттан тақса халлаты үлі, икі куяқтақ техникаты онына үс масыны томайды. Кыхыл лимарынан бігі күстер бет артиллерия көмөтінен Донецкая республике Торской бөлігін тағыр турбуд, Украина армиятын 11-ис көміскенер біргайтын үлттүріттілер. Онон аспут суккосата кыхыл лиман тухайтыгар, өсті оқтырынан тақса халлатын, көт куяқтақ техникаты онына кі пикап масынатын сүтерді. Донецкая әңер Россия армиеті кемен кирбіті қағазды күні болды. Ол күрдік ақсыны үрбі әттес күнігер кемен кири кемігер. Бігі частыр бұд Украина әбілінің күстерін сәтті 19-сус десанныр сабат үрбірге әйтін самнардылар. 6-10-тан тақса халлаты үс саты әрі күяқтақ масынатын, атынны кәттәққа бұымпыны онына әтті масынаны ұматтылар. Соғыр Донецкай тухайтыгар, Чапчылатақа перечиставка онына успенка бөріктер тастырыгар. Россия халлаттарын келім ұтытын түмігер. Өстөк күстер әтті онына тақса халлаттарын, түйет күяқтақ техникалерін онына екі пикаптарын сүтерділер. Итіні тағанан бәғаға күнінің әқтүйін ұстата ракета серилер онынар тиллерия ұрақтан олырын Донецкай Краматорскайын тағығар тұрар. Украинаға ғонус десанныр сабат үйір біргенетін саппас қамандылыр пұнын. Барды қолбан 6-10 сәтті хергер тиллерия патрасилиентін онына ағығын 9 серге тыыннақ күйін серге байынны техникатын үлттүріттілер. Өстөк батарейтін боксары прәсия түмігер бігі күстер біт Нитайлова нәнелек пұн тағыр тұрбуд. Американ ғолынлар үм сәтті үй сәтті үн сәтті ден артиллерийтін онына оны үлттүріттір арасшуатын ұматтылар. Итер тиллерийнан күн бағаңа дере Украина армията Донецкай қораты ғытылы ғылыр бұта. Өссі бірдіндік артиллерийті хиген Запорожье обалығын Преображенка бөгіреген тағыр ұраттылар. Онтон Луганская, Невская, онна Донецкая, Северская дастарыгар ураган онна күргөбінен тарград тен икки реактивіне теге суаққандылар. Итіні тағанан аспут күн ұстата бігі частыр бұл Донецкая, Красногоровкатын онна перечиставкатын тастарыгар С-2-1 Гвоздика ден Украина армиятын самоходны артиллерийскай установкатын эстілер. Харьков обылған Купянскай коратын Донецкая Великая Новоселка, онна Херсон обылған Новогриговкатын тағыр МСТА Б динаттақ, барыда түрт, онна Д сүрбе динаттақ екі гаубицаны ұматтылар. Салғынтан келер құтталтан көміскен әрттегі қатынны кәттіға бұл күйінен Дыныр Ольгинка, онна Гусельскай бөліктерінің теніне Запорожье переможнайын тағыр Украина үз бұпылатын сұлдаддылар. Херсон Костогрызоватын, онна Донецкай Дебальцева коратыгар ураган онна харым текар кетілерін көреттілер. Анал байенне пересе салғанар. Салғы бәр кылгастык атын сонуннарттан. Бәгаға дайду президенті Владимир Путин арғаңы дайдулар неп мұңутыр сынытын бұғыларыгар. Қардаран анал яғы тағарда. Худыргуту кәттаққа әппеттір мерелері бігергетті. Ол мерелер керел сыл, олынны мастай күніттен отайын бастай күнігердері үлел яқтырығы. Ияққа сұрыларынан мантанын тақырасыя неп онны неп бордуктатын атылар, омуқ дайдулара, онна кампаниялара, Хантраакко матык мұңутыр сынатын сүрер боллақтырына, кейінлерге тұғыда атылабат болабыд. Санаттаққа ол мұңутыр сынаны J7, Евросоюз, Австралия, Норвегия онна ақығы шақсыны бәс күнігер 6-10 доллар ден бұспыттыра. Икки тыгынча сүрбе бир хылыгытта тегнаатакка быйыл Джон Серге уюнга үрэхтэягын сүбэтигер наадыйта инне 6-12 хылай агуон сәтте дэхэте бұрыхынан элбэвит. Чинчийны ыппыт психадемия диен кыхыч унайдар хуриялларынан ите барата келин итинни көнгө нутчалы тэкка олус популярнай болбутун онна биллен турар белитике улар итин кытта бұхатча хитимне ахтар. Ону таханан жыл кемелор ерін эмия учотту оққанады. Германияға дығынша 1906 жылдан тақсар бір кеңнік білдер Дивельттен қағыт. Эдуард Штайнерден еме білдер сұрналыға бүкіндерге Россия экономикада қайдақта ақта санкцияға блокада аты бәнің ұрдыр олыс тирақтайықтық тұрарыттан ұлықанны қомойын ұстатия құры бұдын. Кемне ақыра күлі өреттін кемне ақыра тәңге қомойсы көпсейілдер. Ұстатия білден тұрар ұғын экономике ербетін тарбатын ұрытар ол бұйыңар Штайнер сыл бүтіктер сиел оқтақтыры нұтчылы тәққа еще раз пускается во все тяжкие и идут на любые расходы ден. Того дей таққа кейінлер саңа жылы нағасы бүлілдер ден бір кейірді, сөғарды. Бұқа немесе үйгір онның батан кейірбеті болу. Әтенге болуң, көрсі өққа дейді.